Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar! Bugün bazar künü, saat beş. Er daim kibi, endi adet üzre diniy yayını seyir etesiñiz. Siziñle beraberlikte Qırım Diniy İdaresiniñ müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Keçen sefer biz qabırdaki ayatın aqqında subetimizi devam ettik ve qabırdaki azabın aqqında laf yürsettik. Amma ne yazıq ki bitirmedik, çünki bu mevzu çoq keniş. Onıñ içün bugün işte devam etecekmiz. Belki de bugün de bitmez inşallah. Amma mıtlaqa adım-adım onı muzakere eterek ve bitirerek, çünki bu pek müim bir meseledir. Endi vade etkenim kibi, elbette ki, biz canlı yayında çalışamız. Ekranıñızda telefonlarnı köre bilesiñiz ve subetimizge qoşula bilesiñiz. Yani sualleriñiz peyda olsa, telefon aça bilesiñiz. Biz toqtadıq Abu Hazimniñ Suleymanğa vaazında toqtadıq. Dedik ki, Abu Hazim bu büyüklerden bir tabiiydir. Tabiiy demek ki, sahabelerden kelgen bir nesil. Abu Hazim büyük bir tabiiylerden birisi edi ve o Suleymanğa, o Suleyman da.